Kul hakkı nedir? Kul hakkından önce Allah'ın hakkını anlamak gerekiyor. Allah'ın kulü üzerinde hakkı vardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Allah'ın kulü üzerinde hakkı vardır. Kulun Allah üzerinde hakkı vardır. Kulun, Allah'ın kulü üzerindeki hakkı, kulun Allah'a hiçbir şey şirk koşmamasıdır. Kulun Allah üzerindeki hakkı, kendisine hiçbir şeyi şirk koşmayana azap etmemektir. Eğer azap varsa, şirk var demektir. Eğer kul Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmazsa, Allah'a kamil manada kul olur, abd olur, aşık olur, iman etmiş olur, itaat etmiş olur. Bu durumda Allah ona azap etmez. Bu Allah'ın üzerine aldığı bir haktır. Bununla beraber ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki, müminlere yardım etmek üzerimizde bir haktır. Müminlere yardım etmek. Allah müminlere yardım eder. Mümin bir adım attığında 10 adım da Allah'tan gelir. 10 da ikram eder. 1'e 10 verir en az. Eğer kul Allah'ın hakkını yerine getirirse, bu durumda kulların da hakkını gözetir, gözetmiş olur. Kendisi üzerinde de hakkı vardır. Kendi hakkını da gözetmiş olur, kendisine de hakkını vermiş olur, teslim etmiş olur. Hak, hakikattır. Eğer biz hakka tabi olursak, kulların da hakkını mutlaka yerine getirmiş oluruz. Yoksa sadece iman olmadan ben kimsenin hakkını yemedim demekle kimse kurtuluşa ermez. Önce Allah'ın hakkını ödemen gerekiyor, hakkını vermen, teslim etmen gerekiyor. Allah'ı Rab olarak kabul edip ona hiçbir şeyi şirk koşmaman gerekiyor. Zaten bunu yaptığında kul hakkına zaten girmez insan, onu gözetmiş olur. Ama Allah'ın hakkını vermeden o istediği kadar kul hakkına riayet etmeye çalışsın, Allah imansız kulluğu kabul etmez. Bize düşen iman etmektir, Allah'ın hakkını gözetmektir. Bir kul ile muhatap olurken Allah'ın hesabını yapmaktır. Nasıl yapıyoruz? Allah kuluyla beraberdir. Bununla beraber kulun hakkını da Allah savunur ve hesabını sorar. Kula karşı haksızlık ettiğimizde asıl haksızlığı, saygısızlığı Allah'a karşı yapmış oluyoruz. Dolayısıyla kul hakkı Allah'ın hakkının içine girer. Eğer kulunu ciddiye almazsak, Allah'ın onunla beraberliğini anlayamaz, kabul edemezsek, ona zulmedersek, önce Allah'ın emrini çiğnemiş oluruz, hakkını teslim etmemiş oluruz. Onunla beraber olan, onun sahibini ciddiye almamış oluyoruz. Onun için kul hakkı da, bütün mahlukatın hakkı da Allah'ın hakkına da dahildir. Eğer Allah'ın hesabını yapıp, rızasının, kendi kulluğumuzun hesabını yapıp hayatı yaşamıyor, insanlara muamele etmiyorsak, bu durumda Allah'ın hakkını takdir edememişiz. Dolayısıyla kaybederiz. İstediğimiz kadar ben hakka riayet ediyorum, kimsenin hakkını yemiyorum de. Bunu hiç kimse yapamaz, beceremez. Kulun hakkını takdir edebilmek için hak sadece 3 kuruş para ya da bir lokma ekmek değildir. Önce ona insan olma hakkını teslim etmen gerekiyor. Bu Allah'ın yeryüzündeki halifesi, bu Hazreti İnsan. Allah onunla beraberdir. Allah'ın bunun üzerinde bir muradi vardır. Nedir muradi? Kul olması, abd olması, Hazreti İnsan olması. Ben buna böyle bakmam gerekiyor. Dolayısıyla buna nasıl yardım edebilirim deyip bakması gerekir. Yoksa sadece hakkını çiğnemek değil, aynı zamanda kulun kul üzerindeki hakkı da onu Allah'a davet etmektir. Cennete davet etmektir. Selamete davet etmektir. Selam yurduna davet edip ona selam vermektir. Eğer bunu yapamadıysa zaten baştan beri hakkını çiğnedi, ona zulmetti. Farklı bir nazarla ona nazar etti, hakaret nazarıyla ona nazar etmiş. Eğer onu etten, kemikten, topraktan bir varlık olarak görüyorsa sadece. Gerisi sonra gelir. Böyle bakan zaten yanlış yapamaz, zaten ona zulmedemez, haksızlık edemez, hakkını teslim eder. Hangi hakkı?
Allah'ın ona verdiği hakkı. Dolayısıyla Allah'ın hakkını gözettiğinde kulun hakkını da öder, yanlış yapmaz. Allah'ın hakkını eğer gözetmezse istediği kadar ben haksızlık etmedim, hakkını teslim ettim demiş olsun, bunu yerine getiremez. Kendi hakkını kendine teslim edememiş. Kendine Hazreti insan olarak eğer bakmıyorsa, kendi hakkını kendine teslim edememiş. Başkasına nasıl teslim edebilir? Kendine zulmetmiş. Başkasına nasıl zulmetmez? Karşısındakine en fazla kendisi gibi bakabilir, kendisi gibi görebilir. Onun için insanlara kıymet veren, değer veren, onlara muamele ederken Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak muamele eden kendine öyle baktığı içindir. Bunu anladığı içindir. Böyle davranmayanlar, bu muameleyi yapmayanlar kendisine öyle bakamadığı içindir. Onun için Allah'ın hakkı bütün hakları kapsar. Allah'ın hakkını yerine getirdiğimizde bütün hakları yerine getirmiş oluyoruz. Yoksa kendimize zulmetmiş oluruz. Dolayısıyla herkese, bütün varlığa da bakışımızla önce zulmetmiş oluruz ki hakaret etmiş oluruz.